cómo solucionar el error de pago de AliExpress. Abre la aplicación de AliExpress en tu smartphone. Busca la configuración de tu cuenta. Normalmente, la encontrarás tocando en tu foto de perfil o en el icono de la esquina inferior derecha. Toca ahí. Dentro de la configuración de tu cuenta, verás varias opciones. Busca algo llamado centro de ayuda o soporte. Púlsalo. Es como tu centro de resolución de problemas. Ahora, desplázate hacia abajo por el centro de ayuda hasta que encuentres una opción llamada servicio en línea. Puede que esté al final de la página. Púlselo cuando lo vea. Al pulsar sobre servicio en línea se abrirá una ventana de chat. Aquí es donde ocurre la magia. Básicamente, estás enviando un mensaje de texto a alguien de AliExpress que puede ayudarte. En el chat, explica lo que te ocurre. Sé lo más detallado posible. Diga algo como, hola, tengo problemas con un error de pago. Después de enviar tu mensaje, un agente de soporte se unirá al chat y te hará algunas preguntas para entender mejor el problema. Aguanta. Están ahí para ayudarte. El agente de soporte le guiará a través de algunos pasos de solución de problemas o incluso puede solucionar el error para usted en su extremo. Solo tienes que seguir sus indicaciones. Una vez resuelto el problema, ya está todo listo. Deberías poder realizar tu compra sin más contratiempos. Y ahí lo tienes. Si este video te ha servido de ayuda, dale a me gusta y suscríbete para recibir más consejos prácticos. Hasta la próxima, felices compras.